Canda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dari buku yang ditulis oleh Abdul Malik bin Muhammad Al-Qasim dengan judul Sehari di Kediaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang pemimpin yang sangat memperhatikan urusan umat dan seluruh pasukannya. Beliau juga sangat perhatian terhadap bawahan serta anggota keluarga. Di samping itu, beliau juga tetap menjaga amal ibadah serta wahyu yang diturunkan, dan banyak lagi urusan lain yang beliau perhatikan. Sungguh merupakan amal yang sangat agung dalam rangka memenuhi tuntutan kehidupan dan membangkitkan motivasi yang tidak akan mampu dilaksanakan oleh sembarang orang. Namun, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meletakkan setiap hak pada tempatnya. Beliau tidak akan mengurangi hak orang lain atau meletakkan hak tersebut tidak pada tempatnya. Meskipun sangat banyak beban dan pekerjaan, namun beliau tetap memberikan tempat bagi anak-anak kecil di hatinya. Beliau sering mengajak mereka bercanda dan bersenda gurau, mengambil hati mereka dan membuat mereka senang. Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan, para sahabat bertanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, "Wahai Rasulullah, apakah engkau juga bersenda gurau bersama kami?" Beliau menjawab, "Tentu, hanya saja aku tidak berkata kecuali yang benar." Diriwayatkan oleh Ahmad. Anas radhiyallahu anhu menceritakan kepada kita salah satu bentuk canda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah memanggilnya dengan sebutan, "Wahai pemilik dua telinga." Maksudnya bersenda gurau dengannya. Diriwayatkan oleh Abu Dawud. Anas radhiyallahu anhu mengisahkan, Ummu Sulaim radhiyallahu anha mempunyai seorang putra yang bernama Umair. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sering bercanda dengannya setiap kali beliau datang. Pada suatu hari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang mengunjungi untuk bercanda. Namun nampaknya anak itu sedang sedih. Mereka berkata, "Wahai Rasulullah, burung yang biasa diajaknya bermain sudah mati." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lantas bercanda dengannya. Beliau berkata, "Wahai Abu Umair, apakah gerangan yang sedang dikerjakan oleh burung kecil itu?" Diriwayatkan oleh Abu Dawud. Demikian pula dengan para sahabat radhiyallahu anhu. Salah satu di antaranya adalah yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ia berkata, ada seorang pria dusun bernama Zahir bin Haram. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sangat menyukainya. Hanya saja tampangnya jelek. Pada suatu hari, beliau Shallallahu Alaihi Wasallam menemuinya sewaktu ia menjual barang dagangan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tiba-tiba memeluknya dari belakang sehingga ia tidak dapat melihat beliau. Ia pun berkata, "Lepaskan aku, siapa ini?" Setelah menoleh, ia pun mengetahui ternyata yang memeluknya adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ia pun tidak menyia-nyiakan kesempatan untuk merapatkan punggungnya ke dada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lantas berkata, "Siapakah yang sudi membeli hamba sahaya ini?" Ia pun berkata, "Demi Allah, wahai Rasulullah, kalau demikian aku tidak akan laku dijual." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membalas, "Justru engkau di sisi Allah sangat mahal harganya." Diriwayatkan oleh Ahmad. Sungguh merupakan akhlak yang terpuji dari baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang mulia dan luhur budi pekertinya. Meskipun beliau bersikap luas terhadap keluarga dan kaumnya, namun tetap ada batasannya. Beliau tidaklah melampaui batas bila tertawa. Beliau hanya tersenyum, sebagaimana yang dituturkan Aisyah radhiyallahu anha.
Belum pernah aku melihat Rasulullah SAW tertawa terbahak-bahak hingga kelihatan anak lidah beliau. Namun beliau hanya tersenyum, muttafaqun alaih. Meskipun beliau selalu bermuka manis dan elok dalam pergaulan, namun bila peraturan-peraturan Allah dilanggar, maka wajah beliau akan memerah karena marah. Aisyah radhiyallahu anha menuturkan kepada kita, pada suatu ketika Rasulullah SAW baru kembali dari sebuah lawatan. Sebelumnya aku telah menirai pintu rumah dengan korden tipis yang bergambar. Ketika melihat gambar itu, Rasulullah SAW langsung merobeknya hingga berubah rona wajah beliau seraya berkata, "Wahai Aisyah, orang yang paling keras siksaannya di sisi Allah pada hari kiamat adalah orang-orang yang menandingi ciptaan Allah." Muttafaqun alaih.